Hola, hola chicos, listísimos. Hoy estamos muy contentos porque vamos a tener nuestra tercera biblioteca interactiva con este maravilloso cuento. ¿Están listos? Vamos a escuchar de qué cuento se trata. Y el cuento de hoy es de la colección Buenas noches y se llama Ronquidos. Y este libro es de Michael Rosen y Jonathan Langley. ¿Listos? Ronquidos, Michael Rosen, es de Grupo Editorial Norma. Vamos a escuchar. Todo estaba en silencio en la granja. Shh. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Shh. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Pobres, ¿ya viste quién es el que está roncando? ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo el gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y... ¡achú! Estornudó en la oreja de perro. No funcionó. Ya sé, dijo oveja, y oveja se acercó a perro y ¡ve! ¡Ve! Gritó en la oreja del perro. ¿Y perro? No despertaba con nada. ¡Ya sé!, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo miau, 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 miau. Y vaca hizo mu, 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 mu. Y oveja hizo ve, ve, ve. ¿Y qué crees, perro? Y cerdita hizo oink, oink. Y los cerditos hicieron oink, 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 oink. Y perro... ¿Será que va a despertar? ¿Tú qué crees? Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cucurucú! ¡Cucurucú! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Ahí va el perrito guapísimo. Pero Gato, Vaca y Oveja, y también Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Perro ya había dormido, pero ellos no. Ahora se escuchaba... No hagan ruido porque ya están descansando. ¿Es justo que descansen, sí o no? Sí, ¿verdad? Cuando de repente llegaron tantos y tantos animalitos que Perro los quiso atrapar a todos y... Pobres animales. ¿Crees que pudieron dormir? Yo creo que no. ¡Ay, qué latosín ese perro! Y colorín colorado, el cuento de Ronquido se ha acabado. ¡Ay, ese perro! Pues ya no tenía sueño, ya había dormido mucho, roncado, ya quería jugar. ¿Y qué tal los otros animalitos? Con sueño y otra vez se despertaron. ¿Y qué tal? ¿Tú roncas? ¿Tus papás roncan? ¿Alguna vez has oído roncar a alguien?
Pues espero que descanses y que esta noche no ronques tanto como perro. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Hasta mañana, chicos, descansen.